Хакасия готовится к Тун-пайраму. Он пройдёт в конце июня на Сагайской поляне в Аскизском районе. В эти дни заканчивается весенний сев, а находящийся на выпасе скот даёт первое молоко. Этому и посвящается национальный праздник. Гости традиционно увидят борьбу курес, стрельбу из лука и состязание на звание лучшего всадника. На празднике также можно попробовать блюда хакасской кухни, толган и айран. Отдельно готовится концертная программа. Она будет сочетать смешение различных культур, стилей и направлений, в том числе молодёжных. В этом году Тун-пайрам должен стать праздником, объединяющим различные народы и культуры. В Хакасию планируют приехать творческие коллективы из Татарстана, Башкирии и практически всех регионов Сибири. Они готовы сами ехать, они готовы, мы будем жить в поле, только возьмите нас, пожалуйста. На самом деле, мы говорим о том, что Тун-пайрам — это бренд нашей республики, но он бренд уже за пределами давно, да, республики, бренд российской культуры уже не единожды становился, да? Очень хотят участвовать в нашем празднике и знают о масштабе нашего праздника, и все его ждут.